Nā e hara te kahika hou o te whanganui ātara a Celia Wade Brown I te kuare ki ngā tikanga me ngā tūmanako o te iwi Māori. Engari ko te pātai ke a ngā Māori o te whanganui ātara, aira nei ka taringa pūareare mai ia ki ngā matainaina o te iwi. Kei te hoki anō a Ray Ahipene Mercer hei kai komihana, hei tāna he ringa raupā te koromatua hou. Ka tae e ia te tuitui ngā kaupapa a te iwi me te kaunihera. She not only understands, but is prepared to put in the necessary work that needs to be done, if you like, to consolidate those relationships and beginning with, but not only, the iwi here in Wellington and our memorandums of understanding, but also, importantly, the wider Māori community. Nō te rāhoroi nei I pōti ai te motu, mō ngā kai hautu me ngā mema mō o rātau kaunihera e whā. Kau noiho te rerekētanga o ngā tatauranga ki Wāngia Celia Wade Brown me Kerry Prendergast. I te mutunga iho, ko tahi rau e whitu te kau o Brown. He mahi ua tēnei ki ai, e te mea. Kai konei ngā keihua katoa ki te tāmea tu ia e ne. Koe ni te o ngā raru ki au nei. Engari, atono wā pēa ka tāia ia te hiki mai te ngā mahi katoa o roto I te upoko teika. E toru ngā tino kaupapa ka tirohia Celia Wade Brown nā noho ai ki runga te tūru o te koromatua. Tuatahi, he whakapiripiri ngā memba o te kaunihera. Ka rua, he whakahono atu ki ngā hāpori pe te whakatika I ngā ratonga me ngā kaupapa kawe pāhihi a rā rere whenua me ngā rori. Now, following the election, it's time now to, if you like, close the waha and open ngā taringa. Me tiro hia ki te tūranga o ngā Māori katoa I roto I tēnei roe. Nā I te mea he nui ngā o rātau ka I roto I pōneke nei, ana me tiro hia ki noho ngā tahi, te koro ngā tahi ke ai. Hei te rua takau mā whitu o tēnei marama, ka whaka oatitia a Celia Wade Brown ki te tūranga koromatua. Joe Glenn, Te Karere.